Microphone test 1 2 1 2. Ingaba ndiyavakala ngolo cala? Amen. Ingaba ndiyavakala nakolo cala? Uyavakala. Danko. Ndibulise kodata, ndibulise kodata umvangeli, utata umfundisi, utata ndivumeleni man ibandla lonke ndithi la protocol observed. All the protocol observed. Thank you. Mandidlulise man lo myalezo bandla elihle. Andithi mose sikhonzile nomama ngolesihlanu uzojonga umgqibelo nangecawa oko sikhonza iAugust womama iconference ibimnandi kakhulu ndicela sibaqhobeleni izandla omama kazibe ngicela sibaqhobeleni izandla sibe namona. Danko. Thank you, right. Mandidlulise lo myalezo omncinci ke bazexi konke inkonzo ngekaqali ndiyacela man worship team ndiyacela man xa ngabana kuthiwa mayekwe ingoma ndicela iyekwe asebelief because namhlanje kukho inkonzo especial kakhulu uyaqonda yes nani ngapho bafana bethomoyi asebelief xa kuthiwa ingoma mayekwe niyeke ufuna uzabefana nibe nizoyizithomoyi engapheliyo amsebelief ndicela nilawuleke kuzawutyiwa bazalwane abazalwane kuzawutyiwa namhlanje andingethandi ke into yoba inkonzo ilende omama basebenzele kakhulu since Friday ufuneke bekhululiwe omama bekhululile so ke ngoku ndiyacela inkonzo ingabinde namhlanje bazalwane kuzawutyiwa kuzawutyiwa and ke ngoku kuzawutyiwa nje ndiyacela bazalwane ndiyacela abantwana mabagoduswe abagqibela ungenisa le-school pha ikoneni mabagoduswe bona yaqona because kaloku the word of God says God is not ithini la verse waya uthixo is not chaos. It's not for chaos. Uyava? So ndiyacela abantwana uthixo akasifuni siphithiphithi ebandleni lakhe yaqona so abantwana bakhonza Sunday school bagoduke siyavana bazalwane danko magidimise mzalwane magidimise ingaba lento ndiyithethayo uzazoyithetha undala kangaka mfundisi. Thank you. Hallelujah. I understand bangabana umoya uyehla uyaqonda ke umoya uyalawula bazalwane umoya uyalawula bazalwane sihamba ngabaxesha namhlanje aqonda ya nengoma yonke into mayilawule bazalwane kwenza into bangabana singazophuma late apha because omama ufike bekufike belungisela izinto zabafrota banking siyavana musi siyavana bazexi hallelujah mayiqala inkonzo fast mayiqala inkonzo izokhawuleza ilanto ke iphume hallelujah Jesus.